Qab nab roob kuv tam sim no ces peb yog peb lub hauj lwm lawm. Txhua txhua tus cov niam tsev tib si, cov me tub me nyuam txhua txhua tus tib si. Kuv xav kom nej los saum no thiab kom puas tas mas yog puas tas na, tab sis peb ua ob peb teg thiab. Los li, los li, ua peb cov niam peb cov txiv tsev mus yos xwb, cov niam nyuaj nyuaj siab, cov niam tsev los tib si. Tab sis mo no kuv tus niam tsev ces ua tau huab thuav me ntsis lawm. Muab na, nej los tim no thiab xwb. Los saum no, los saum no. Kuv yog laus Looj Puab Daj na. Yog laus Looj Puab Daj, kuv xeem thiab ua Puab Daj, ua Puab Daj ua council na, nej los tim no thiab xwb. Ok, nej sawv daws los. Ua li no na, nej cov nyob tim ko na, leej twg tsis tau haus npias meej no ces muab pov tseg. Ua Looj Puab Daj Xeeb Ntxawg, koj los tim no thiab. Koj tsuas tshaj plaws. Nej tuaj ntawm no ces tus muaj lub meej mom li cas los nej sawv daws tuaj txhawb ne. Cov niam tsev, nej txhua txhua leej tug nej nyob nram ko, txawm kuv tsis txog nej me los thov zam txim, es cia peb tham ob peb lo lus ne. Peb pab roob thuv no mas tshwm sim los tau yuav luag 30 xyoo, tab sis mas peb maj mam tsim lub roob thuv ntawd los ntev ntev kawg thiaj li los txog rau hnub no. Ntseeg tau tias 30 xyoo yav tom ntej no roob thuv yuav loj hlob thiab roob thuv yuav muaj nuj nqis dab tsi tsis paub na. Tab sis peb yog ib pab yog hav zoov xwb. Hmo no yog tsis muaj nej tag nrho cov nyob ntawm lub tuam tsev no ne, los rau cov nyob ntawm kuv qab no, tej zaum pluas hmo duab ncag hmo no yuav tsis tshwm sim thiab yuav tsis tseem ceeb dab tsi. Puag ta los muab dab txob ntxawg twb ua tsaug rau nej txhua txhua tus lawm ces yuav tsis repeat os. Dhau li ntawd, tus MC los yog puag ta Nom Yeej twb tham tham thiab hu nej sawv daws thiab ua nej sawv daws tsaug lawm, kuv yuav tsis repeat thiab. Txib mus rau puag ta Kaum Yim Xeem, ob peb tus los tham saum no nej twb hais lawm ces kuv yuav tsis repeat, kuv tsuas hais ncaj nraim li kuv hais xwb na. Qaij duab nrag yog ib qho, yog yuav hais no ces tsis muaj dab tsi, tab sis txoj kev phooj kev ywg, txoj kev peb tuaj noj ib pluag li hmo no, sawv daws sov siab thoob plaws tej niam tej tsev, lub zej lub zog mus rau peb txhua txhua tus txoj kev sov siab. Qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb rau peb xwb na. Ua tsaug tshaj plaws rau nej txhua txhua tus li. Kuv yuav tsis tuav nej npe lawm vim rau qhov li kuv hais tag ntawd lawm. Tab sis los rau ntawm peb Kab Nab Roob Thuv, cov hnav lub tsho zoo li kuv no hais tias Roob Thuv ces txhua txhua tus yog Roob Thuv ne. Tab sis tshuav nej lwm xyoo ces uas no Joey ne, Joey, nws tseem yuav print peb cov Roob Thuv rau peb sawv daws hnav. Ua tsaug rau Joey yog ib tug sponsor printer. Ok, ho peb tus sponsor print lub tsho rau peb yog muaj hais tias Doctor Niam, tab sis puag ta Niam, thank you. Zoo tsuag. Ces yog li ntawd thiaj li tseem ceeb rau peb hmo no li ntawd, tab sis cov uas muaj nyiaj muaj txiaj thiab tuaj yuav qaij yuav ub yuav no, tuaj pab peb yuav npias hauv hmo no. Raws li ntawd, cov tuaj ua tuaj khuj, txhua txhua tus nej puag ta uas VIP twb teev nej npe tag lawm, kuv tsis teev lawm ne. Nej tuaj khuj thiab peb thiaj tau noj. Cov nqaij peb nqa tuaj hmo no muaj ntau ntau tus, nqaij ua teb, nqaij nas, nqaij ntses, nqaij daiv, nqaij mos lwj. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias nag hmo kuv tus niam tsev wb tseem mus tua nas. It's very hard, the winter time. We can't manage to get any squirrel. Tab sis nag hmo thiab hnub no na, wb tua tau 10 tus nas xwb ne, nqa tuaj kawg rau hmo no thiab. Es peb sawv daws noj really fresh. Rau li ntawd kuv tus niam tsev no cia li sick, ok, es nws tuaj tsis tau hmo no xwb, tiam sis qhov ntawd kuv ntseeg tau tias nws yuav zoo siab tshaj plaws. Txawm hais tias tuaj noj hmo no yuav yog ib co tsiaj duab nrag xwb los kom noj txhob lub dag lub zog, txhob txoj sia, txhob txoj kev zoo siab, txhob txoj kev lucky rau xyoo tshiab no kom nej txhua txhua tus cov tuaj hais lus txhawb zog rau peb zoo li Doctor Zam Npluj los kom noj qab nyob zoo txhua txhua tus. Hais lus txhawb peb rau li txhua txhua tus kom yim xeem txhua txhua tus nej noj los kom sawv daws noj qab nyob zoo. Es xyoo tshiab no kom peb muaj noj mus tom ntej. Es lwm xyoo mas txhais ntseeg tau hais tias vim tseem txooj ntxawg tseem hais tias peb tseem yuav ua kom loj zog ntxiv thiab. Tsis tas li ntawd, xyoo tom ntej no na kuv tseem yuav recruit kom tau cov uas hunter txhua txhua group na, yog hais tias peb ua li xav, peb tseem yuav tuaj nyob lub tsev no kom ntsawm nkaus, tiam sis mas tsis paub tias yuav ua li cas tau lawm. Rau qhov xyoo tom ntej no kuv tseem yuav mus Nplog teb thiab ces ntshe tsis tshua muaj sij hawm los pab tau txhua txhua. Ok, ces li no xwb, ua nej sawv daws tsaug. Tsis txiaj tsis txhua los thov nej zam txim. Yog li no na, dhau ntawd tod no ces Nom Yeej, tej nyab Nom Yeej, Nom Yeej tej nyab Nom Yeej, ok, nyob no, nej nqis kiag hauv sab. Pab tag koj yawm xeem, luag tias hnub no hlob yog koj hlob na, koj yog tus tswv zej tswv zos tag nrho rau peb tsev neeg Hmoob nyob no. Ces qhov koom plig no muab rau koj hais tias peb pab rooj tuv xyoo no na, peb sib twv, sib twv saib leej twg tua tau tus pawg raug thiab loj thiab tseem ceeb tshaj plaws. Ces tus koj no kaum ces, tus thib ob yog tus no. Tus kaum ces mas ua tsis tau li yog Dej Xeem uas Vam Meej ne, nws muaj mov li ntau doo lawm, ces nws ua tsis tau mas cov me zoo ua tas tas lawm, tab sis tshuav tus loj loj ua tsis tau xwb, hmo no peb tsis tau tua saum, tab sis tus no yog tus thib ob. Ces tus no mas kuv muab txeeb lawm, rau qhov nws nraum ces kuv cia li muab txeeb nqa lub taub hau mus li no los xwb tas lawm ne. Cas rau koj, qhov ko yog qhov winner hais tias peb sib twv tias leej twg muaj hmoo tshaj plaws tua tau tus loj tshaj, ces yog pab tag Nom Yeej. Kuv xav kom koj ua pab hais peb lo lus thiab muab qhov koom plig ko rau. Zoo siab tshaj plaws, kuv pom hais tias tus no yog kaum ces mas peb Hmoob Minnesota tsawg tsawg tus na thiaj tua tau tus kaum ces thiab. Yog li ntawd, kuv xav tias xyoo no xyoo laus mas tag lawm na, xyoo tshiab ces neb yog ob tug muaj hmoo puas tas. Yog li ntawd neb thiaj tau tus mos lwj los tias muaj 10 qhov point los yog kaum ces. Tsis tas li ntawd tseem tau koom plig los ntawm qhab nab thiab hais tias neb yog ob tug muaj koob muaj hmoo, tua tau tus mos lwj loj tshaj plaws thiab. Tsis tas li ntawd muaj ib qho koom plig tseem hlob tseem me tseem yau los yog ib qho koom plig ib qho gift rau neb los yog ib qho los hais tias koom plig muaj koob muaj hmoo na, ces muab cob rau neb ob tug. Kuv pab tha, pab tha hais tias lub maij no thiaj muaj tsis rov seb tau yog zam txim na. Ok, muab cob rau neb ob tug hais tias qhov koom plig no kom neb noj qab nyob zoo, tua tau tus mos lwj no kaum ces, tab sis neb sia na, pab tha no, kuv ntseeg siab tias nws yuav tua tau tus 20 ces thiab na, 10 ntxiv 10 20 thiab. Tsis tas li ntawd tseem yog number ib na, tseem yog double ntawm qhov gift no thiab na. Ok, es foom koob foom hmoo rau neb ob tug, pab tha, pab tha kom noj qab nyob zoo. Xyoo tshiab no khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub tau kub. Me tub me nyuam kom noj qab nyob zoo. Neb mus laj fab mus kaj tub fab mus ub, mus yos hav zoov li pab tha, pab tha txoj cai twb hais lawm, mus kaj mus ub mus deb mus zoo, mab tsis tawm tawv tsis tawm tawv. Tus tsiaj loj kom tim tswv teb chaws muab yob kom los rau neb. Es neb yog ob tug muaj koob muaj hmoo na, thank you na, rau neb txoj kev khwv, txoj kev rau siab, tsis tau dab tsi xwb mas yog ib qho koob hmoo los yau los yog koob hmoo los ntawm qhab nab na. Es dhau li ntawd yog congratulations rau neb thiab yog, thov peb muaj tes rau pab tha, Nyiaj Yias thiab nws pab tha yog. Nkawd tus mos lwj no mas tsis yog pab tha Nyiaj Yias tua na, yog niam pab tha Nyiaj Yias tus tua na, kaum ces na, 10 point na. Txuas ntxiv no mus no ces kuv thov uas former pab tha tab sis ua David. Ua no yog, ua tsaug pab tha, koj tseem kom kuv los muab qhov koom plig no. David Muas na yog leej twg yog? David, thiab koj tus niam na puas tuaj no me tub? Ua los, ok. Zoo siab na, zoo siab uas nej yog cov uas sib zog. Ua ntej kuv yuav muab qhov no rau koj no ces uas Paj Nag ua tsaug, kuv ntsia tau tias uas sawv daws tsis tau mus hav teem na yom, no ces tsis paub tias txoj kev mus hav teem zoo li cas. Kuv mas kuv mus thiab os, no ces uas nce toj nce hav, hla dej, nce pob zeb txhua yam. Kuv ntsia tau tias nej cov mos lwj no mas nej kwv sab heev na. Peb cov nyob saum no peb tsis tau kwv mas tsis sab li. Tiam sis mas kwv mos lwj mas tsis yooj yim li, kwv puas hauv kwj ha rau saum roob na. Sim neej kuv xav tias yog kuv kwv xwb ces kuv tsis pub rau nej noj ib qho li, twb tsis pub nej pom mos lwj thiab no yom. Tiam sis txawm li cas los zoo siab ua tsaug nej. Qhov no rau neb ob tug na, neb yog tus tau tus pes tsawg point? Cuaj no yom. Ib tug phaw cuaj ceg tsis lam tau tua yooj yim na. Mos lwj thaum nws muaj ob xyoos rau saud lawm, es nws muaj rau los yog point lawm na, mas nej yeej lam tua tsis tau yooj yim na mos lwj na. Kuv yeej mus zov kawg lawm, kuv tsis tau tua, maum kuv twb tsis tau tua na. Es zoo siab na, zoo siab rau neb. Dhau qhov ntawd ua tsaug pab nej cov team na, tus tseem tau li cas los qhov no ib qho zoo siab, kev txhawb siab tom ntej no kom nej mus hais tias lwm xyoo na, kom nej tau tus, ua tas nkawd hais tias 20 point na yom. Mos lwj mas kuv ntsia tau tias tsis muaj 20 point. Yog thaum twg neb tau tus 20 point ces txhais tau tias lub ntiaj teb no ces hauv mus xav no neb yog tus yeej kiag lawm, tau nyiaj ntau tshaj qhov ntawd lawm. Tiam sis ntsia tau tias xyoo tom ntej no neb tau tus 12 point na. Es txuas ntxiv no na, ua txawj ncaj koj tawm kiag tom no saib peb yog niam yog txiv. Hnub no ces koj tus nyab hais tias no yog ib qho khoom plig rau tus tub thiab tus nyab no yeej nkawd vim rau qhov nkawd yog ib tug khwv khwv thiab nkawd tseem muaj kev sab plaws thiab. Qhov no ib qho special khoom plig rau, muab rau uas tub Mas Yeej thiab nyab Mas Yeej nkawd. Nkawd yeej yog winner thiab, tab sis tam sim no ces nkawd tseem yog tus special thiab. Ua li ntawd tub Dej Vas, koj tsis cia li koj tseem hu kuv txiv los coj hauv li thiab kuv tham peb lo lus na. Kuv yuav tsis tham ntau dab tsi tab sis kuv hais li no tub thiab nyab, muab mloog hmo no neb yog tus muaj peev xwm tshaj plaws. Mos lwj los yeej tua tau ntau, tua tau tus loj, khoom plig neb tseem tau ob qho tib si los neb zoo siab na mog. Es dhau li ntawd lawm, thov foom koob hmoov neb ob tug me nyuam tom ntej no na, lwm xyoo na, tua kom tau tus loj tshaj qhov no ces koob hmoov los yog hais tias khoom plig tseem tau ntau tshaj qhov no ntxiv thiab. Es nrog neb zoo siab na mog. Ces li no na, ua tsaug rau peb lub tuam tsev hauv Unison no thiab. Ces ntsuag li ntawd peb uas tham los mus no ces peb tham los kawg li no tab sis tom ntej no mus no ces peb uas yuav muab tso rau MC. Tab sis ua nej sawv daws tsaug na, ua nej sawv daws tsaug. Yog nej tsis tuaj ces peb noj xwb thiaj tsis qab. Sawv caw nej sawv daws mus zaum tau. Ho no tag mas peb tseem muaj ib qhab npem dej siab tseem los muab kev lom zem rau peb txhua leej txhua tus mus kom txog ib tag hmo peb mam mus tsev na. Roob Thuv thiab, es kom peb lub Roob Thuv los kom vam meej na. Ua tsaug rau hnub hmo ntuj, kaj ntug tsis tau kaj los yeej mus yos hav zoov lawm. Ntuj teb tag npaum los maub rau tom hav zoov. Neeg lug npaum li cas los kawg tiv neeg tiv tshaav tiv nas. Yog li no hnub no txhad li muaj cov tsaj no lug rau peb noj, thiab ua tsaug rau mej suav dlawg tas nej lug kuj rau peb noj mas nuav los thov Yawm Saub pub koob pub hmoov rau mej txhua leej txhua tus kom muaj dlaag muaj zug. Ua tsaug koj lub sij hawm, koj tseem los hais tau ib co lus txhawb siab rau peb cov hluas sawv daws thiab. Es rau qhov ntawd los kuv ho xav hais ua tsaug rau Paj Thaj Niu los yog Paj Thaj Zoov Tsua. Es ua tsaug rau Paj Thaj Zoov Tsua los yog Paj Thaj Niu thiab niam Paj Thaj Zoov Tsua, niam Paj Thaj Niu. Ua tsaug neb yog ib tug zoo phooj zoo ywg, neb yog ib khub niam txiv uas muaj lub siab dawb siab zoo. Neb tseem donate, neb tseem sponsor ib co tsho no rau peb cov qhab nab Roob Thuv. Es kuv ntseeg tau hais tias tom ntej no peb cov Roob Thuv peb yuav loj hlob tshaj qhov no, muaj cov phooj ywg plaub hau zoo peb yuav rub los ua ke kom peb peb los ua tau ib yam li no kom loj tshaj qhov no. Es kuv tseem muaj kev cia siab hais tias tom ntej no niam tij neb ob tug ua tij tseem yuav txhawb peb ua ntu zus rau tom ntej. Ua tsaug koj ua tij tseem los hais tau ib co lus txhawb siab rau peb cov hluas cov nyiam paj zoov thiab. Es rau qhov no kuv ho hais ua tsaug rau Doctor Zam Nplooj na, ua tsaug rau koj ua doctor, koj yog ib tug professor nyob rau tom college. Koj yog ib tug zoo phooj zoo ywg rau ntawm peb cov phooj ywg plaub hav zoov, koj tseem los hais tau ib co lus txhawb siab rau peb cov plaub hav zoov. Koj tseem los report tau hais tias peb Hmoob los yog peb cov pej xeem nyob rau Twin City nyob rau Minnesota no, ib xyoo no peb tua tau npaum li cas, peb cov neeg plaub hav zoov peb mus cov pib tes tsawg rau phav leej. Koj tseem los hais tau ib co lus txhawb siab rau peb cov hluas cov nyiam plaub hav zoov thiab ua tsaug rau koj doctor na. Tsis tas li ntawd ho dhau qhov no ho hais ua tsaug rau xib fwb Txawj Nchai los yog peb tus tij Paj Thaj Kaum Yawm Xeem, Paj Thaj Txawj Nchai, ua tsaug koj yog ib tug zoo niam zoo txiv, koj yog ib tug kev txwj kev laug nyob rau peb Hmoob ntsia lub zos no. Kom koj ua txiv koj hauj lwm ntau ntau tiam sis zoo phem los peb cov hluas yog cov xav kom koj los koom peb no ces koj muab lub caij nyoog, lub sij hawm los koom peb los rau peb cov hluas noj pluag hmo. Es ua tsaug koj txiv tseem los hais tau ib co lus txhawb siab thiab hais tau ib co lus txhawb dag txhawb zog rau peb cov hluas. Es ua tsaug Paj Thaj los yog xib fwb Txawj Nchai, ua tsaug koj tus ua niam ua txiv. Txuas ntxiv qhov no lawm ho ua tsaug rau tus tswv tsev los yog tus tswv cuab nyob rau hauv lub tuam tsev Unison no yog Looj Paj Thaj Tooj Ntxawg nrog rau tij laug Nyiaj Lis. Es ua tsaug rau neb ob tug ua tij nrog rau ob tug niam tij. Nej muaj lub siab dawb siab dav, muaj lub siab dawb siab zoo na.